Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Guarni mingguta sadarion ima minggu Advent parjolo dohot parheheon punguan lansia ni huriata HKBP Cibubur. Topik panurirangon taringo tuharoro ni raja ni hamuliaon. Nubuat tentang kedatangan raja kemuliaan. Matang yang mahita di bagian saluhat tabe. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 40 ayat sada sa rodi ayat 2 lasbema rohamuna. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapar langit dohot tanoon. Amen. Pabuahamuma tuborusion, idama nungaro hatuonmi, idama ihutu ibanado upa silehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na tumapa langit dohotano, hinorhon ni asin roham do umbahen sahat hami tu tahun huria na imbaruon. Lehon mahuriam tondim na badiai, dohot hamalawan sianho, asalam rarat jala ganda harajonmu di tonga-tonga ni hamion. Say lehon mahiras ni roha tu naposom, maka tahon hatam, asalan dengan huriam marhite siani. Pargogoy mahami manguloyiho, di bagasan haporsiaw na toktong, asa manahan hami sahat rodi ujungna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita siang buku ende nomor 510 sada ayat sada borusion. Jerusalem.
tatangihon ma patik ni debata sian patik parjolo sa rodi patik pa opaton. Parjolo ahu do jaho ba debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bainonmu debatam. Paduahon dang jadi ganoonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohok na di banua toruon dohok na di bagasan aik na di toru ni tano ianggo tunggabe si sombaun manang sioloan. Patuluhon dang jadi dohonon guarn debata ianggo soture dalanna ay hona uhumna dosogod aka na marsineang di guarna. Paupaton ingot hamuma padia babadiahon ari minggu di nonom hari maulahamu nasa si ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianani Jehova de batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i manang anak nupe manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni huta ni halape na mangebati hutam ai dina onom arido di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di bahen ido umbahen na di pasu-pasu debata Jehova ari paradian nai jala di paribadiai imasahatna atong rap manggido gogo mahita tu adopan di debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na humbatu patik mi. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 44 ayat 3 dohot 5. Topotima dosata tu adopan de debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujo hami doguar munda badiai ala natar gogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jalana hehe sian namate namanai tubanua ginjang doho mangundihon hami asiroham dihami saya paktotong ma dihami roha hamulateon tuho
otondi parbadia, pangapul dina marsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa maras ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin roha, jala unang tulak hami. Say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak dohot tondi parbadia. Amin. Tabegema hata baga-baga ni debata, taringot tuhasesaan ni dosata. Para si roha jala pandengan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hombar tu aka dosata, jala dang dibalosun tuhita hombar tu aka hajahatota. Songon asin roha ni ama-ama mida anakna, asin rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Amin. Marende hita siang buku ende nomor 40 ayat 3 padiri rohamuna. Tabegema hatane debata epistel turpuk di hari mingguon natar surat sian Lukas 12 ayat 35 sahak rodi ayat 40 tajahama secara responsoria. Saya hohos ma gonting muna jala galak ma palito muna. Jala suman mahamu tujolma na paimai mahon idukna dinaro muli ibana sian parujuhan asa mamit tordiukap di ibana di harorona manuktuhi. Martua ma aka anak somangi na dungo da poton ni indukna di haroronai. Na sitongdo hatakon tuhamu. Hohoson no ma ulosna pajuguhon nama nasida. Iba nama jongjong marhobasi di nasida. Martua manasida anggo songoni nasida didapot manang naro ibana di padua hai ngeriton manang di patolu hai borngiton. Alai tanda hamu maon. Out di botona puna jabu manang dipukul piga tagamon ro panako. Dungo ma ibana. Dang luasona ibana manursari ugasanna. Hamupe gabe hobasma ay narodo anak ni jolmai ditiki naso panagaman muna. Ima sahatna martua ma akana tumangihon hatan di debata jala nompeopsa. Amen. Marende hita siang buku ende nomor 42 ayat 2 sahak rodi ayat 3 hamu sude naung tinuruan.
Tahati dakon maha persyotai, songon nahinati dakon ni dongata di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosan, na temo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianto di porbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul siamu di debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogut tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tikting namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 20 November 2020. Na parjolo, na naing merbagas, tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu pabagas soma, basten pred di sinaga,
anak ni amata Derhan Sinaga, tubuh ni inatna Purnama Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Jaka Sampurna, Resort Jaka Sampurna, Sian Huta Kapung Baru, Jalan Bahagia RT 7 RW 11, Dohot Orwana, Esther Florida Boru Sihaan, Boru ni amata Pesta Siahaan Nahinan, tubuh ni inata Lesti S D Boru Hutagalung, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Haji Baim RT 004 RW 006 nomor 52 Lapangan Tebak. Pamasumasuan di Patupa hari Jumat 10 Desember 2020 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul sia wib. Napa duahon jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa untuk jemaat kita yang sakit, yaitu Nyonya RM Seringoringo, Dr. Boru Manik, week 2 dalam pemulihan. Nyonya Simanjuntak Boru Sihaan, week 10 dalam pemulihan. Febrianti Boru Malau, week 12 dalam pemulihan. Amang D Hutagaol week 6 dirawat di rumah sakit. Inang Nyonya D Hutagaol Boru Hutahayan week 6 dirawat di rumah sakit. Napatuluhon ruas napida. Mulai sadarion pidahuria do keluarga Rudi Hutapea, Inang Eli Kristina Ekawati Boru Lubatobing, Rapdoho Tolu Yanakon Nasida, 2 Bawa Sada Boru. Inganan nahian di Jalan Haji Baim RT 001 RW 06 Kelurahan Kelapa 2 Wetan week 5. Pida tu HKBP Pasuran Nauli Resort Bonga-bonga. Na paopaton papungupelian. Sadarion papungupelian tujolo dohita bahin pelian tu ulaon Komite HIV Manang AIDS. Na palimahon Padidion Nabadia. Hari Minggu 10 Desember 2020 di Parmingguon pukul siawip patupaun ni huriata do Padidion Nabadia tuaka poso-poso yanakon ni ruas ni huriata. Marguru natoras di hari Jumat tanggal 11 Desember 2020 dimulai pukul 10 wib laus dibawa ma surat pengantar sian situa wik nabe. Napa onopon parheheon lansia. Sadarion ima parheheon ni lansia madokata do sian punguan lansia ima nani wakil hodni ketua Dewan Koinonia. Na papituhon hobar tu program kerja ni huriata marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria na so pasahaton pelean tahun 2020 asa di pasaha bema pelean tahun tu huria manang tu situa wik nabe. Na pawaluhon ruas namoding. Nunga marujungolu sahalak ama ruas ni huriata ima Poltak Gultom Opu Claudia Doli umur 70 tahun. Hinabaluhon ni inata Maruhur Rusli Boru Siregar maringanan di Jalan Abdul Rahman week 10. Moding na di hari Rabu 25 November 2020, kemudian hari Rabu 25 November 2020 di TPU Pondok Ranggon. Nuaing saat mahita tu acara marningot ruas ni huria namoding. Jongjong mahita saluhutna. Ujung perdalanan ni ngulu ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe disadatiki tongdo songon nasida ikomoding.
Alani toktong mahita marpakirimon na mangulu sa leleng di Portibion. Jala say hobas manaksa di hari pehita laho manadikon tanoon. Taingot mahatan itu hata di pangukapon 14 ayat 10 martua maak kana mate di bagasan Tuhani. Olat nion tutu di doktor di masoho manasida siyang parukilon nasida ay namangihut ma tu nasida niula nasidai. Tabuam ma sude keluarga nang sisolhot na tininggalhon ni dongata naung jumolo modingi. Asa anggiat ma tuhatta na mga puli nasida. Alani martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Katiktik na mangihut boy ma tajaha na adong di warta jemaat. Songonima tikting di mingguta sa darion. Nuaeng kupasatami ma tiki tu punguan lansia na niwakili ni Ketua Dewan Koinonia. Horas madihita saluhutna. Selamat apen na parjolo madihita apala topet sadarion pesta parheheon lansia. Jadi hobar tutitikta naung nijahahon nakin dison hami sian punguan lansia hu jahahon ma tona sian nasida aladang boy dope nasida ro marminggu tu bagas coroon. Jadi diwakil hokame ma sebagai Dewan Koinonia nama jaha hata si pasahaton namion. Nahu parsangapi hami amang doho inang padita nami. Mauliate ma tapasahat tutuhata pardenggab basai alahi pasipas dohita saluhutna mamasuki atpen parjolo ima pesta parheheon ni punguan lansia ni huriata. Jongjong audison napasahaton pesan
sian amanami inanami punguan lansia sian deon koinonia. Di tahun akan nauksalpo namar tugas di parheheon lansia topet mai di Adpen Parjolo nama kobasi imasian punguan lansia. Na Parjolo penerima tamu, na paduahon para geda, na patoluhon papungu pelean, dohot nama dokata. Jala di bagasal lasni rohado toktong jala mariaya. Alayalani situasion ima pandemi COVID-10 sia sesuai tu anjuran de pemerintah dang boy bedohot punguan lansia di parmingguon di gereja ala rentan di kesehatan. Mau lihat tema di kebijaksanaan pemerintah jala si pangoloi dohami sude lansia ni huriat tadisi. Di partikianon nama rageda ima anggota ni lansia dari Parhalado ima inang situa boru Pasaribu. Alai nama dokhata imasian hami Dewan Koinonia. Domu tu kebijakan ni pemerintah dipatupah HKBP Cibubur do kebaktian online setiap hari Minggu. Jala sermon di lansia pia Zoom meeting selalu do diikuti punguan lansia hira-hira 15 halak sahatu 25 halak. Jala berakhir mai di tanggal 2 Desember di hari Selasa naroon. Dimulai mamuse kembali di bulan Februari tahun 2020 sada. Di kesempatan non di nama dokhata hami sihol rohanami naing manian hita sude ruas ni huriata di kebaktian setiap minggu. Ala naung nungasia bulan dang boy lansia rotu huriaon tu garejaon. Pasaton nami mohon maaf nami. Ay jok dohami lansiaon mabain hahurangan tuhamu ama ina nami ruas ni huriata. Dina murah-murah hami muruk gogo-gogo suara nami manang songgak-songgak. Hami merpangidoan asa maapon hamu. Na Parjolo pangidoan nami sian naung torop ruas ni huriata naung masuk tu horong langsia ima umur 60 tahun tu gijang urang lobi di huriat tahun 301 400 halak. Jala parsidoho manian lansia ditiki nanaing ro ala ditikion hurang lobi 40 halak dope sahatu bagasa 2020 on. Jala adong tolu namoding di bagasan 2020 on sian anggota punguan lansia. Dihamu amanami nanami pangidoan nami. Asa di tahun sending HKBP tahun 2020 adong kerjasama punguan lansia di tolu dewan. Ima Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia. Rabdo sude Parhalado. Songon nanido ni edeta. Di buku ede nomor 370 mangula hita jolma. Asa parsidoho manian hita saluhutna. Imana Parjolo. Napaduahon. Hupangidohami dohok gomos. Asa parsidohot manian Parhalado na aktif. Maupun naung pensiun. Si hutonon ni akadongan. Songon natar surat di Sada Petrus 5 ayat 3b. Asa gabe sitiruon hamu di napinarmahan. Dohot di 2 Timotius 4 ayat 5
sahat rodi ayat walu sahat ula tohonami asa pangiduan nami dohok manian parhalado ni huriata akan naung marumur di atas 90 tahun dohok naung pensiun napatoluhon asa melalui punguan lansiaon toktong maboi tumangihon hata di debata songon natar surat di 2 Timotius 3 ayat 16 asa marhite hata di debata di 2 Timotius ayat 10 2 Timotius 3 ayat 16 boy mamodai mamisang pauliulihon manogu-nogu di bagasan hati goran. Dihamu amanami do inanami, di pangidoan ni punguan lansia ni huriata, tapariahi mai, jala sadamahita tujoloan nyarion. Di persermonan setiap hari Selasa, jam 10, adong do program di pasahat huriata do buku pajonok tu hita akalansia naung dohot tu punguani mauliate ma di saluhuna nahurang lobi di pakatayon dohot dihimbauan nami sian punguan lansia jumolo mahami marsatabi huhut mangido maaf horas selamat parheheon punguan lansia tuhatama nama masu-masu. Amin. Atong martangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah di bata amanami namara bangsa di Banua Kicang toktong do huhamula tehok kami disudiaka dinggan di basam namar mahani ngulu nami mulai tema Tuhan apalah ditikion boi hami marsaor dohot ho marhiti hatam di punguan nami di ganup di bagas nami be secara virtual atong Tuhan sai patau mahami saluhutna toktong mamuji pasangapon guar muna badiai naing hutangnya kok kami pemerintahan nami Tuhan ima na ginonggom ni presiden nami Joko Widodo pasu-pasu ma nasida Tuhan manguluhon negara namion asa toktong di bagasan hademahon toktong di bagasan ketertiban doh kesejahteraan songoninang aparat pemerintah na laho mangalehon keamanan di negara namion pasu-pasu pargogoi nasida saluhutna asa toktong marbisu nasida Tuhan laho mangalehon keamanan di negara namion sian aka kerusuhan sian aka na merencanakan aka na jahat mangalehon aka perpecahan di tonga-tonga ni negara namion posdo roh nami Tuhan odo na mamasu-masuhon nasida saluhutna songoninang aka tim medis aka dokter na mangalehon aka pangobation tarlumobima tu aka pasien na hona virus corona sai pargugoi nasida lehon kacang niumur hai pason asa margugo nasida Tuhan laho merawat doh na mangalehon aka pengobatan na sitong tu aka pasien jala aka pasien ipe Tuhan boy nasida macalo hamalumon parhitian mudo saluhutna mahriti aka obat aka sipanganon nang aka cairan na pinakehon nasida saluhutna mulai tema Tuhan disudiaka dinggani basam songoninang kami ditangyang pangadionon naing pasahaton tarlumubima punguan amanami inanami lansia sadarion ima di parheon lansia nasida Tuhan hupasat hami molo tungpe dang boy di patupa pesta parheon lansiai di tonga-tonga ni kuriam secara tatap muka sai homa napatauhon rohana sida mangalihon gogo do hai pason kacang niumur
asa toktong nasida Tuhan marpanatap tuho tu banua gicangi lehon hot haporseaon doh posniroha saluhutna nasida pamaluma sian aka parsahiton nasida di hagalion na pahiras rohanang partodion nasida saluhutna songoni nang aka popara nasida di luar nadau nang di hutaon pe di luar negeri nang di Indonesiaon manang di diape Tuhan sai homa namang gonggomi nasida saluhutna aka poparan nasida Tuhan boi toktong biar midaho jala toktong di bagasan aka keluarga na bahagia keluarga na toktong mangulahon lomoni roham pasu-pasu ma rodi aka pohopun nasida saluhutna mulai sana dana rodi nang dewasa pe tabai ma aka parbinotoan di parsikolaanna di parkarejoan doho dina mangalului aka sirokap nito dina be manang di dia penasida Tuhan oma napaturehon dina sida saluhutna asa taruli nasida disudiakan denggan di basam mulai tema saya anggia di tahun 2020 sada naneng roon boi hami muse rak pacupang dohot amanami nanami akan tua-tua ya kalansia rap mamuji pasapon guarmu di bagas joroon nang di minggu Advent nuaingon Tuhan sai homa na paradehon roha nang pikiran nami laho managam harorom napa dua halihoni asa dapot muhami Tuhan toktong di bagasan habadiaon jala hu jalo hami tupal hanguluan na siakoi Tuhan songon akan naporsea diho atong di minggu-minggu Advent nuaingon di nanaing mames tahun ari hatutubu ni anakmu Yesus Kristus sai paradi rohanami asa tubuh ho Tuhan di tonga-tonga ni hanguluan nami di parohon nami di keluarga nami boi hami toktong mancakoko jala di pakasan dame dohot pasu-pasu mi hami Tuhan mangulahon aka ulon nami ali Tuhan naing hu tangekok kami sude ruas ni huriam apala di tikion manang diape aka pergumulan nasida homa na paturehon na mangalehon aka solusi na dumenggan di nasida saluhutna songoni nang aka yanakon ni huriam nanaing macalo pasu-pasu parsaripeon Basten Freddy Sinaga dohot Esther Florida borusiahaan nanaing tarpasu-pasu di hari Jumat 10 sada Desember 2020 neneng roon di Uriam HKBP Cibubur asa homa na mangalehon persiapan di nasida dohot sude akan na dihapor luhon nasida Tuhan asa mardalan do dengan acarai jala gabe keluarga na biar mida homa nasida saluna songoni nang akan natoras nasida gabe natoras na mendukung di parumah tanggaonya kaya nakonna na mangalihun poda dohot ajar na dengan tu yana konna sida pos dorohanami Tuhan pasu-pasu mak saluhut nai asa marupulup jala marlas ni rohana sida songoni nang ruas ni huriam na di bakasana kapar sahiton amanami amang de hutagaol doho inanami boru hutahayan di rumah sakit sian we onom songoni nang Nyonya RM Siringo-ringo inanami Dr. M Borumanik Sianwek 2 di Pagasan Pemulihan Nyonya Simanjuntak Boru Silalahi Sianwek 10 di Pagasan Pemulihan Febrianti Boru Malau Sianwek 12 di Bagasan Pemulihan songoninang nasida nasohu goarihami di parsahiton na pihak di rumah sakit nang robat dalan pe manang na di bagas nasida ganup sai homa Tuhan na mangapehon tanganmu nalabohi nabadiai asa tarjalo nasida hamalumon nasyakoi pasu-pasu aka dokter na mangalehon pangobation nang aka perawat dohot aka keluarga pe namak holongi nasida sai homa Tuhan na manupahi asa boy nasida manguduti aka ulauna tu aka ari na mangihut pos rohanami Tuhan lehon ma lasni roha di nasida sesai aka dosa nami saluhuna nang aka dosa nasida asa tarjalo nasida hamalumon nasyakoi songoni nang aka ruas ni huriam napida tu huria HKBP
pasuran nauli resort bonga-bonga ima keluarga Rudi Hutapea inanami Eli Kristina Ekawati boru lumban tobing rap dohot akayana kon nasida sai gabe ruas na burjuma nasida di santuhan toktong nasida gabe ruas na tarpasu-pasu jala habaroni pasu-pasum nasida di huriai songoni nang Tuhan aka program-program huriam manang taringot tu nama mes tahun akan Natal di bulan Desember naneng roon pasu-pasu ma asa ture saluhu na mardalan denggan jala boy hami mangalapati holong ni roham tu portibion nang dihami ganup marsada-sada hodo na manobus hami sian dosa hodo na mangalehon hanguluan na manoktongi dihami mulai tema Tuhan disediakan dengan basam songoni nang di ruas ni huriam naung jumolo naung dialakpo sian tonga-tongani bagas nasida sian tonga-tongani huriam amanami poltak gultum marumur 70 tahun hina baluhon ni inanami maruhur rusli boru siregar sian wek 10 di ari nasalpu atong Tuhan sahak di homa keluargai lehon ma pangapulion dok gogo asa margogo nasida laho manguduti aka ulon nasida ganup di hanguluan na pinasahat mutu nasida patiur roha nasida nang mata ni haporsion na asa toktong marpanatap tuho Tuhan marhaposan tuho hodo na pature keluargai lehon ma masa depan na dumenggan jala hahipason dok gacang ni umur tu nasida saluhu na nang di aka poparan ni amanamion doho inanamion atong sahak di homa hami Tuhan nang songoni nang hami masih hol hami laho mabege hatam na pinasaha ni naposom amanami pendeta muribu pasaribu asa margogo hami Tuhan jala toktong hami mangulahon lomoni roham na gabe bohal nami mahatam Tuhan laho manguduti aka ulon nami dope atong salhuna parohon nami sai homa mamparbadiahon jala sesama aka dosa nami nagudangi asa tamahami di hadapanmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami mulia tema roha nami diho amin. Marende hita siang buku ende nomor 40 sada ayat sada rodi undutna paripe ni tuhata lasta pasahat ma peleta na perjolo 1A do 1B. Dameni debata na sumurung siang saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di hita di minggu Advent na Parjolo, ima tersurat di buku Pesalmen bindu 24 ayat 7
1 ayat 10. Patuginjang ma tohang muna hamu ale aka harbangan. Patuginjang ma hamu ale aka pitu sian narobi asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaoni ima Jahoba nagogo jala ulu balang. Jahoba ulu balang di hamusuon. Patuginjang ma tohang muna hamu ale aka harbangan. Jala patuginjang ma hamu ale aka pitu sian narobi asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni ima Jahoba Jebaot ibana do raja ni hamuliaoni ima sahatna. Dalam bahasa Indonesia Mazmur 24 ayat 7 sampai 10. Angkatlah kepalamu hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk raja kemuliaan. Siapakah itu raja kemuliaan? Tuhan jaya dan perkasa. Tuhan perkasa dalam peperangan. Angkatlah kepalamu hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk raja kemuliaan. Siapakah dia itu raja kemuliaan? Tuhan semesta alam. Dialah raja kemuliaan. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, khususnya kepada orang tua kami, para lansia dimanapun berada, yang mana pada saat ini kita sama-sama merayakan Parheheon, punguan lansia. Sungguh bersuka cita karena di Advent yang pertama ini, tahun baru gerejawi, kita bersama-sama bersuka cita. Yang memulai Parheheon ini adalah para orang tua kami lansia. Firman Tuhan hari ini betul-betul merupakan Advent, penantian dalam mempersiapkan kedatangan Juru Selamat yang adalah Yesus Kristus itu sendiri, yang selalu kita peringati pada setiap Natal. Dan kita percaya sebagai umat Tuhan saat ini Natal Yesus Kristus Juru Selamat ada di dalam kita. Nah, oleh karena itu dalam menyambut peringatan, mengingat dan merayakan momen itu, maka hendaknya kita harus memiliki persiapan pribadi untuk itu. Untuk memasuki Desember, untuk memasuki 24-25, hendaknya memang ada momen khusus, komitmen khusus, mempersiapkan diri untuk menyambut itu. Nah, banyak hal yang dipersiapkan oleh orang-orang Kristen. Mungkin mempersiapkan secara fisik, baik itu mengerem kata-kata, baik itu menjaga busananya supaya tetap menjadi berkat bagi orang lain, tidak menjadi batu sandungan bagi orang lain. Mungkin ada juga beberapa orang yang berpuasa supaya dirinya itu lebih lagi merasakan bagaimana sulitnya kehidupan ini, sehingga dengan memasuki Natal dia bisa berbagi dengan orang yang merasakan hidup di dunia ini penuh dengan kesulitan dan kekurangan, dan banyak lagi. Maka itu firman Tuhan hari ini untuk mengarahkan kita mempersiapkan jalan, tempat, bahkan mempersiapkan diri kita untuk raja kemuliaan itu. Dan ini sudah dinubuatkan. Maka itu nubuatan hari ini melalui Mazmur 24 merupakan satu gambaran di mana akan datang Juru Selamat itu dalam Yesus Kristus. Akan datang Juru Selamat itu dalam kehidupan kita masing-masing. Ayo kita melihat sejarahnya, kenapa Mazmur 24 ini ada,
dan khususnya pasal 24 ayat 7 sampai 10 ini. Kalau kita baca secara keseluruhan, kita melihat bahwa sesungguhnya yang menuliskan Mazmur ini adalah Daud. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, bangsa Israel sangat tahu apa itu tabut perjanjian. Tabut perjanjian itu simbol kehadiran Tuhan. Sehingga ketika tabut perjanjian itu pulang, datang, maka mereka memestakannya. Ketika iring-iringan itu sedang datang, mau sampai ke tempatnya, maka nyanyian, pujian, tarian itu dipersembahkan sepanjang jalan. Nyanyian, pujian bergemuruh, sehingga kalaupun ada orang yang melihat, maka akan takjub, karena ini adalah persembahan, penyembahan mereka yang sangat besar kepada Tuhan yang akan memasuki Yerusalem. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, siapakah yang akan datang itu? Siapakah yang akan memasuki kota mereka itu? Nah, nyanyian ini berisikan responsoria akan hal itu. Ketika kita baca tadi, ada pengulangan-pengulangan, itu bentuk dari nyanyian, ya. Kalau ada pengulangan-pengulangan berarti itu, oh ini berarti nyanyian. Nah, di situ dikatakan dalam nyanyian itu, siapakah itu Raja Kemuliaan? Lalu disambut dengan responsoria oleh jemaat yang lain dengan mengatakan serempak, Tuhan, Tuhan jaya dan perkasa, Tuhan perkasa dalam peperangan. Itu ayat yang ke-8. Lalu ditanyakan kembali, siapakah, di ayat yang 10, siapakah dia itu Raja Kemuliaan? Maka responsoria disambut oleh jemaat yang lain mengatakan, Tuhan semesta alam, dialah Raja Kemuliaan. Sangat dikenal yang akan datang, sangat dipahami, dimengerti bahwa yang datang itu adalah Raja. Padahal yang membawa itu, yang memimpin itu adalah siapa? Daud yang adalah Raja. Apakah maksudnya itu adalah Daud? Tidak, inilah luar biasanya. Seorang raja menghantarkan raja maharaja kepada kerajaannya. Wah, luar biasa. Artinya, Daud sebagai raja mempunyai hutang posisi kekuasaan dan mau mengembalikan posisi itu kepada Allah yang adalah raja dari segala raja, termasuk merajai Daud itu sendiri. Maka itu seruan di ayat yang ke-7 mengatakan, angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu, hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk Raja Kemuliaan. Raja Kemuliaan bukan si Daud, tapi Allah yang akan datang. Dan itu digambarkan melalui nubuatan ini menuju kepada juru selamat, yaitu Yesus Kristus dalam kehidupan kita masing-masing. Dan itu diulang kembali di ayat 9, angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu, hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk Raja Kemuliaan. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, di Advent yang pertama ini firman Tuhan tidak terlalu berat, karena memang untuk persiapan diri, hanya untuk diri kita pribadi lepas pribadi. Nah, mau kita pelajari melalui firman Tuhan hari ini dalam menyambut Raja itu. Siapkan dirimu. Bagaimana cara mempersiapkan diri? Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu, hai pintu-pintu yang berabad-abad, supaya masuk Raja Kemuliaan. Coba kita bayangkan, kalau Allah itu dalam kehidupan kita adalah Tuhan semesta alam, dan hidup kita adalah kita yang merajainya, dan posisinya ada di dalam hati. Jadi kita yang merajai hati kita, makanya kita berkuasa akan diri kita. Tapi kalau firman Tuhan hari ini
Kalau mau memperbolehkan juru selamat kita, Tuhan Allah semesta itu merajai kehidupan kita, maka kita turun tahta, maka kita akan mempersilahkan raja yang sesungguhnya itu memasuki hati kita. Tapi siapkan hatimu, siapkan dirimu untuk kedatangan raja tersebut. Maka itu Advent ini mempersiapkan diri untuk kedatangan Natal. Maka untuk pribadi kita, persiapkan diri. Coba kita bayangkan secara literally seperti ini. Kita bayangkan ada satu kota dan ada rombongan yang akan masuk, tapi dihambat oleh pintu gerbang. Luar biasanya adalah penghambat pintu gerbang ini tertutup berabad-abad. Bagaimana bisa masuk? Apakah harus melompat? Itu pencuri. Maka secara sopan, secara santun, yang akan masuk ini akan mencari jalan masuk. Tapi sayangnya pintu ini sudah berabad-abad terkunci, tertutup. Maka bukalah, angkatlah supaya masuk. Nah, kita akan melihat itu bagaikan simbol hati kita. Angkat semua penghambat-penghambat untuk masuknya raja atas segala raja untuk merajai hidup kita. Pintu gerbang, pagar besar berabad-abad. Bayangkan kalau sudah berabad-abad berarti sudah berkarat. Kalau sudah berkarat berarti sudah seperti itu terus, dari zaman ke zaman, tahun ke tahun, masa ke masa. Amang pendeta, di zaman saya sudah begitu. Maka terus begitulah kita lakukan, ya. Harus begitu karena memang zaman saya begitu, berkarat begitu. Ya, nggak bisa berubah gitu ya. Nggak bisa berinovasi ya. Merasa dirinya itu hebat ya. Memang dulu itu begini gitu ya. Merasa hebat, merasa melebihi dari yang lain karena dulu itu begini gitu. Itulah kesombongan. Itulah merasa hebat. Gak bisa lagi dirubah karena apa? Sudah berkarat, sudah mendarah daging. Memang udah begitulah. Susah, ya. Susah nanti masuk raja kemuliaan. Angkat itu, yuk bersihkan karat-karat itu. Mari Bapak Ibu, saudara sekalian, dunia ini terus berubah. Segala sesuatu akan berubah. Cuman satu yang gak bisa berubah, yaitu perubahan itu sendiri. Maka itu ayo kita lihat tanda-tanda zaman. Sudah ada sekarang zaman yang baru. Mari kita beradaptasi di dalamnya. Kalaupun sekarang kita beribadah, jangan berkecil hati. Dari dulu, dari nenek moyang saya, dari opung saya beribadah di gereja. Kenapa sekarang bergereja di depan TV, di depan HP? Zaman sudah berubah karena situasi dan kondisi yang ada, maka dipergunakan cara, yaitu dengan teknologi. Maka itu walaupun kita saat ini secara virtual kita beribadah, mungkin inilah salah satu cara untuk membentuk diri kita bahwa Allah kita tidak hanya di satu tempat, tapi di rumah kita pun ada Allah bersinggah sana. Dan bukan hanya itu, di dalam hati kita. Itu yang pertama, berkarat, mari dibersihkan. Hati kita yang berkarat, mari dibersihkan supaya terbuka hati kita untuk Tuhan. Ya. Yang kedua, coba kita bayangkan kalau itu pintu berabad-abad pasti akan berat. Udah berkarat pasti berat. Dorongannya sulit, dorongannya susah. Maka itu coba cek diri kita, apakah kita juga berat untuk melakukan kebaikan? Apakah kita berat untuk melakukan pelayanan? Apakah kita berat untuk melakukan yang terbaik untuk Tuhan? Kalau berat berarti pintu gerbang hati kita masih ada karatnya dan berat. Maka itu terangkatlah, ikhlaslah untuk melakukan segala sesuatu. Bukan hanya itu. Kalau yang namanya pintu gerbang berabad-abad pasti sudah tua,
Selain dia berkarat juga pasti kusam dan tidak menarik. Maka itu gambaran hati kita yang tidak menarik oleh orang lain. Justru tidak menarik dan bahkan menjadi batu sandungan. Kehadiran kita tidak bercahaya. Orang menolak kita. Karena apa? Kita selalu menjadi batu sandungan bagi orang lain. Apa-apa minder, rendah diri. Lalu ketika kita bersama dengan orang lain tidak disukai karena ketika kita berbicara bahasanya tidak baik dan tidak benar. Nah, oleh karena itu mari perbaharui sehingga kita menarik, dan bahkan ketika menarik orang tertarik untuk setiap pemberitaan kita. Beritakanlah kabar baik, menjadi teranglah bagi orang lain, dan itu menjadi kesaksian bagi banyak orang. Bukan hanya itu, kalau kita bayangkan juga, kalau pintu itu berabad-abad, berarti bukan hanya segi daripada pintu itu sendiri, bukan dari segi pagar itu sendiri, tapi juga segi dari luar. Akan ada ramba-ramba, ya. Rumput di mana-mana, ada tanaman yang menjalar menutupi sehingga tidak dikenal, tidak tahu bahwa ini adalah jalan menuju ke dalam. Sama seperti kumpulan Daud ini. Ketika dia mau masuk, kemana pintunya tidak tahu lagi karena sudah berabad-abad, istilahnya begitu ya. Maka itu ayo dibuka, persiapkan semuanya, sehingga ketika orang lewat, sehingga ketika orang mau menuju ke sana langsung tahu inilah jalannya. Maka itu buka jalan supaya Kristus menjadi jalan keselamatan bagi orang lain melalui kita. Mengapa saya mengatakan demikian, Bapak Ibu Saudara sekalian? Kenapa pribadi kita di Advent yang pertama ini yang perlu dipugar, perlu diperbaharui? Kenapa demikian? Karena memang dalam menyambut Kristus itu harus dimulai dari kita supaya kita menjadi berkat bagi orang lain. Ketika kita memperoleh berkat, maka hati kita harus diperbaharui. Maka itu diri kita haruslah senantiasa dipersiapkan. Bukankah kita pernah mendengar firman Tuhan yang mengatakan kerajaan Allah sudah dekat? Dia sudah dekat. Persiapkan diri kita. Lebih saklek lagi, Yesus mengatakan untuk ayat ini, bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Bukan hanya itu, bukankah firman Tuhan juga mengatakan dalam doa Bapa kami, datanglah kerajaanmu di bumi seperti di surga. Sebenarnya mau kedatangannya dekat gitu. Ayo, dia dekat. Bukan hanya itu, ketika dikatakan dalam 2 Korintus, hidup dalam Kristus sebagai manusia yang baru, di mana Kristus di dalammu. Kristus itu sangat rindu memerintah di dalam kita. Maka itu ayo persiapkan untuk Tuhan. Dan bahkan Wahyu 3 ayat seterusnya itu mengatakan Tuhan mau makan bersama dengan umatnya. Itu berbicara tentang buka hati, buka diri. Dia mau berhubungan dengan kita. Dia mau memakai kita sebagai alatnya. Tapi dimulai dari diri kita, diperbaharui dari diri kita. Maka itu persiapkan diri kita untuk menyambut dia. Persiapkan diri kita untuk menyambut Sang Juru Selamat, menyambut Natal yang akan kita rayakan bersama dengan penuh sukacita, menyambut kehidupan yang kekal, dan menyambut Allah dalam Yesus Kristus sebagai Raja semesta ini. Sehingga selamat kami ucapkan kepada para orang tua kami, para lansia dalam Parheheon hari ini. Kiranya tetap teguh, menjadi contoh teladan bagi setiap yang muda dan para pahopu dimanapun berada. Dengan melalui contoh dan teladan dari kita, menjadi terang bagi banyak orang melihat inilah para orang tua kami yang senantiasa menjadi teladan. Tetap semangat di dalam Tuhan, sehingga yakinlah dan percayalah, ketika kita mengiring Tuhan dan menyambut Tuhan, tetap dalam kesetiaan, nama Tuhan dipermuliakan dan kita akan bersama dalam kerajaan surga kelak. Tuhan Yesus memberkati.
Amin. Kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, kami sungguh mengucap syukur firman-Mu mengingatkan kami kembali secara pribadi hendaknya kami memperbaharui diri selaras dengan firman-Mu, keinginan-Mu, sehingga apapun yang kami lakukan semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Kalau ada kekurangan dalam diri kami, berikanlah kami Tuhan kekuatan untuk memperbaikinya. Yang sombong, tinggi hati, agar kiranya kami menjadi rendah hati. Yang minder dalam kehidupan kami, kiranya Tuhan teguhkan iman kami. Sesungguhnya kami berharga, sehingganya kami dapat bangkit kembali. Ketika kami senantiasa hidup urak-urakan, tidak peduli terhadap sesama, tidak memperdulikan diri sendiri, tak menghargai kehidupan yang Tuhan berikan saat ini, Tuhan berikan kesadaran bagi kami untuk menjaga kesehatan kami, khususnya di masa pandemi ini, sehingga sekiranya ketika kami sehat dalam menjadi kesaksian bagi banyak orang. Kalaupun kami mengalami kelemahan tubuh dan bahkan sakit, kiranya banyak orang menyaksikan dan melihat bahwa kami tetap teguh kepada Tuhan, bersandar, bergantung hanya kepada Tuhan saja, sehingga betul-betul pintu gerbang hati kami terbuka untuk Tuhan, dan Tuhanlah mengambil posisi kami sehingga memerintah dalam kehidupan kami, sehingga hidup kami bercahaya, menjadi saksi bagi banyak orang diselamatkan melalui Kristus yang kami beritakan dalam tingkah laku kami sehari-hari. Terima kasih Bapa, terima kasih khususnya hari ini Parheheon Punguan Lansia, agar kiranya tetap para orang tua kami ini diberikan kekuatan dan semangat, sehingga dengan semangat yang demikian mereka menjadi teladan bagi setiap kami yang muda untuk tetap setia kepada Tuhan. Sudah banyak doa-doa kami yang kami sampaikan melalui doa sapa tadi. Kiranya Tuhan mendengarkan dan mengabulkan tepat pada waktunya. Dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Marinde mahita sian buku ini nomor 30 sia Huhut Papungo Pelian. Tatangnya konma peliata tu debata. Ale debata amanami na dibanuari gijang, hodo harorwani saluhu seleon leon nadenggan dohot ulibasa nama uliutus. Hupasat hamima sian nelonmi tuhami pelenami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparasia kami pelanon patimbulhon harajonmu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim, asalam hutanda hami godang ni silan tuhami, asalam girgir hami mandok maulate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debata amanami ro di saleleng nilelengna. Mauletema rohanami tuho ala diramoti ho hami. Di bagasan tahun parhuriaon naung salpui. Asi ni rohamdo na pasahaton hami tu bagasan tahun naim baruon. Huida hami di bagasan nasa tahun ini dengan ni basam. Buas doho mangalehon barita nauli tu hami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditambahi hodo bilangan ni aka na porsea aka na burju mangoloi hatam. Dipargogoi hodo aka na porsea dohot na posom. Aka na mamaritahon habal gaunmu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sude dengan ni basam nasa tahun ni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, sahat rodi sadarion. Dibaeni hupuji hami ma goarmu jala hupasanga pami maho. Sai gogomi jala pasu-pasu ma nang huriam. Tambai ma ganup ari torop ni aka na porsea na marholong ni roha diho. Sai pararat ma harajaunmu di Tano Batak dohot di sandok pulaon. Sai ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na magabati pa hararat ni harajaunmu. Sai unang loas huriami disusai digauri manang dileai. Ramoti ma akana pinilitmu paima sahat tu hangoluan. Sai ramoti masude na posom na mamaritahon barita nauli. Sai jauma aka si pelebegu dohot parugamo na asing asa dohot nasida pasangapon goarmu. Sai ramoti jala parbadiai ma huriam sahat ro di haroroni Tuhan nami Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gidjang sai pinarbadia ma goarmu. Sai Roma harajonmu. Saya saut malomon di roham di Banu Tongaon songon dan di Banua Gidjang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaur honma damina tutondim. Selamat Advent Madihita, Lautna. Tuhan Yesus memberkati. Kalau ku
tuh. Iya beneran.